Berit, oled sisemeister 2018, mis tunded on? Imeline tunne ikka olla enda klassis meister. Eriti veel natuke pinga oli suur, kuna oli kolme hobusega ja nii tihe oli see teine voor. Aga kas sa tunned, et see, et sa olid kolme hobusega, andis sulle mingis mõttes konkurentsieelise või pigem mitte? Võimalik, et kindlasti, et sai rada rohkem läbi sõita. Aga kuidas muidu konkurentid oli suur konkurents, keda kõige rohkem kartsid siia tulles? Ma arvan, et ärme nimeliselt hakkasid. Aga jah, eks ikka konkurents oli päris suur, et neid oli täitsa palju tuli kokku lõpuks. Aga nüüd, kui oled pannud sisehooajale sellise ilusa punkti, siis mis on sinu väga lühidalt sinu uue hooaja, välihooaja eesmärgid ja plaanid? No, eks me vaikselt vaatame, et proovida sõita võib-olla mõne kõrgemat sõidud jälle, kõrgem kui eelmine hooaeg ja vaikselt niimoodi vaatame. Urra! Super! Palju õnne!